¿Quieres poner un audio divertido al cargar tu iPhone? Bueno, antes de todo os voy a decir que esto es muy fácil, pero hay que tener un poco de paciencia. Vamos a crear una nueva atajo. Vale, cambiamos el nombre, renombrar como, a ver, sonido de carga. Con eso es suficiente. Ahora, añadir acción. Vale, buscamos el vídeo. Vídeo. Obtener los vídeos más recientes. Seguimos buscando. Codificar contenido. Aquí opción. Vamos a activar el solo audio. Seguimos buscando base 64. Codificar con base 64. Mira, ya está. Ahora le damos ese triángulo que está en la esquina. Vale. Y ahora copiamos ese texto, todo ese código. Copiar. Seguimos. Texto. Pegamos lo que hemos copiado. Pegar. Seguimos. Base 64. Y al final, bueno, aquí donde codificar, tenemos que cambiar a descodificar. Y luego el último paso, reproducir sonido, que está aquí. Bueno, hemos todo hecho. Hemos creado el atajo y está aquí. Y ahora vamos a hacer la acción. Cargador. Mira, esto ya es muy fácil. Añadir acción. Ejecutar atajo. Y aquí vamos a buscar atajo que hemos creado antes, que es este sonido de carga. Siguiente. Desactivamos esto, confirmar y le damos OK. Bueno, con eso ya está. Eso es todo.